أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فتح مکہ کے ضمن میں مکے میں داخل ہونے کے حالات کا ذکر گزشتہ خطبے میں ہوا تھا. Fatah Mekke ile ilgili مزید تفصیل اس طرح ہے Mekke giriş zamanınki olayları anlatıyordum. کہ جب ابو سفیان Ayrıntılar şöyledir. لشکروں کا جو اس İbn-i İshak'ın yazdığına göre مشاہدہ کر کے پہنچ Ebu Süfyan Allah'ın ordularını gördüğünde مکے کی ایک وادی ہے ve Müslümanlar tavafa vardığında آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کرنے لگے حتیٰ کہ سارے صحابہ ashab-ı kiram جمع ہو گئے. orada bir vadide peygamber'i bekliyorlardı. Bütün ashab-ı kiram راستے کے ساتھ آئے. oraya vardılar. ابن سعد نے لکھا ہے Orada toplandılar. اپنی اونٹنی Peygamber Aleyhisselam حضور بکر kendi اور اسید بن bölüyle geldi. حزیر کے درمیان تھے. Kasva ismili deve üzerinde مغفل بیان کر Ebu Bekir ve başka bir sahabenin ortasındaydı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. دیکھا Hazret Abdullah bin Mughaffal diyor ki ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. بخاری میں یہ روایت ہے. O سند سے روایت ہے devenin üstünde, dişi devenin üstünde Fetih suresini okuyordu. مکرمہ میں داخل ہوئے. Hazret Enes'in rivayetine göre آپ کی زیارت Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem سے آپ کا سر Mekke'ye girdiğinde insanlar onu görmeye geldiler. Tevazudan dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in başı devenin hürgücüne değmekteydi. مکرمہ میں داخل ہوئے تو آپ نے سیاہ رنگ کا امامہ باندھ رکھا تھا. آپ کا جھنڈا O Mekke'ye girdiğinde اور پرچم بھی سیاہ تھا. siyah بعض روایات sarı takmıştı. یعنی لوا سفید Onun bayrağı ve onun sancağı da siyah idi. Başka bir rivayete göre onun küçük bayrağı beyaz renkteydi. کثرت دیکھ کر O Tuha ismli yerinde durdu. İnsanlar arasındaydı. کجاوے کو چھو رہی تھی İnsanların çoğunun görünce کہ وہ چھو لے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ve onun اے اللہ یقین اصل زندگی تو onun sakalı devenin hürgüne değmekteydi. Ve o dedi ki ey Allah innel Ayşel ahara gerçek زید بن حارثہ کے بیٹے gerçek کو سوار فرمایا. hayat ahiret hayattır. قریش کے روسا O کے بیٹے بھی adaleti davranır ki Zeyd bin Harsa'nın oğlu Usama'yı arkasına oturtmuştu. O onun azat etti kölesiydi. Ve halbuki orada bir süre reislerin oğulları vardı. یہ الف 20 Ramazan gününde o geçti, Mekke'ye girdi. وہ انکسار کے Hazreti Mesih Maud şöyle diyor. رحمان کا وہ الف Bu yüceliği Allah'ın özel kullarına verilir. Ama bu onlara tevazu getirir. کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب
मक्के को फतह किया Bakınız bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem और सजदा किया जिस Mekke fethettiğinde और मुश्किलात के दिनों में झुकाते और सजदे o करते e, मक्के में आपकी तरह से o başını eğdi ve secde etti. Tıpkı जब आपने Mekke'de, aynı Mekke'de onu sıkıntı çektirdikleri zaman, onu eziyet verdikleri zaman के शुक्र से भर के onu secde ettiği gibi सजदा किया o hangi durumda Mekke'den çıkarıldığını, Mekke'ye gittiğini ve hangi yüceliğiyle geri döndüğünü gördüğünde Allah'ın secdeye vardı. जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया गया Mekke fethi gününde nerede Resulullah kalmıştı? Bu konuda şöyle deniyor. Peygamber Aleyhisselam Mekke vardığında ona soruldu. Ya Resulullah nerede Mekke'de kalacaksın? Peygamber Aleyhisselam şöyle dedi. Akil Mekke'de bizim için hiçbir ev bırakmadı. और कहा जाता है कि उन्होंने सारी Akil Hazreti Ebu Bekir'in oğluydu. Ve Hudeybiye'den biraz önce İslam kabul etmişti. फरमाया Ve o bütün Resulullah'ın varlıklarını satmıştı. होगा जहाँ कुरैश ने कुफर पर Ondan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem सहाबा को हुक्म हुआ dedi ki Hayf bin Kenana da bizim रिवायत है biz duracağız. Biz orada kalacağız. Orada Kureyşliler yemin etmişlerdir ki biz bunları buradan kovacağız. Bunlarla hiç ilişki kurmayacağız. Bunlar boykot edeceğiz. तो आप रुक गए आपने अल्लाह ताला की हमद व सना Mekke fethinde आपने bir sahabi diyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber girdim Mekke'ye. ये हमारे क़याम Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a hamd ve sena etti. कुरैश ने हमारे Ve çadır yerini gördü. Ve dedi ey Cabir. में खाई थी Yani Cabir, ey Cabir इस पर मुझे biz burada kalacağız. Burada Kureyş bizim için yemin etmişlerdi. Bizim तो हमारा क़याम bunun üzerine Hazreti Cabir diyor ki benim aklıma bir şey geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de duymuştuk. Resulullah dedi ki bir Mekke fethettiğimizde biz Hayf ve Kenana'da da ikamet edeceğiz. Orada onlar bizim için Kureyşliler yemin etmişlerdi ki biz Müslümanlarla उलमा के नज़दीक hiçbir alışverişte bulunmayacağız. Onlarla evlilik yapmayacağız ve onlara emniyet vermeyeceğiz. शक्र के तौर पर अब यहाँ क़याम करने का फ़ैसला फरमाया Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem इनकी बात का ख्याल है Allah'a teşekkür etmek için orada durmak için karar Allah'a teşekkür ederek orada durdu. Orada kaldı. फिर क़याम फरमा लें Bazı rivayetlere göre Peygamber Efendimiz'e arz edildi. Sen evin içinde başka bir evde dur. Ancak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem inkar etti. Bunu reddetti. Bu öneriyi kabul etmedi. Dedi ben başkalarının evine girmeyeceğim. Hazreti Ebu Rafi Hacun yerinde onun çadırını kurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beraber Hazreti Ümmü Seleme onun zevcesi ve Memuna da oradaydı. O her namaz için Mescid-i Haram'a teşrif buyururdu. Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anh şöyle buyuruyor. Fark Tarih kitaplarında bunu aldı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye girdiğinde insanlar ona sordular. Ey Allah'ın Resulü आपने फरमाया क्या अकील ने sallallahu aleyhi ve sellem acaba evinizde mi kalacaksınız? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Acaba Akil bizim için bir ev bıraktı mı? Yani benim akrabalarım benim hicretimden sonra her şeyimi sattılar. Şimdi Mekke'de benim için hiçbir yer yok. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Şöyle buyurdu. Biz Hayf bana Kenana'da duracağız. Ikamet edeceğiz. Bu Mekke'nin bir meydanıydı. Burada Kureyşliler yemin ederek demişler ki Beni Haşim, Beni Mutleb Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i bizi getirmedikleri müddetçe biz onlarla ne evleneceğiz, ne onlarla alışveriş yapacağız. Bu sözleşmeden sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onun amcası Hazreti Ebu Talib ve onun arkadaşlar hepsi bir vadiye sığındılar. Ve 3 sene orada şiddetli eziyetlerden sonra Allah-u Teala onları oradan necat verdi, kurtardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem
Bu ne kadar latif bir seçimdi. Orada onlar Kureyşliler yemin etmişlerdi. Peygamber Efendimiz bize teslim edilmese yani biz onun kabilesiyle barışmayacağız demişlerdir. Ancak bugün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı yerde orada durdu ve hal diliyle onlara bakın sizin dediğiniz yere ben geldim bakın. Ama söyleyin siz de beni bugün zulümlerini hedefi yapabilir misiniz? Yapabilir misiniz? Burada siz beni küçük görmek istiyordunuz. Küçük görme arzusundaydınız. Milletim beni yakalayıp sizi teslim etme arzusundaydınız. Ama ben bugün buraya öyle bir halde geldim ki sadece benim milletim değil, bütün Arabistan bile beni teslim alamaz ama Allah Teala benim milletim beni değil sizi Allah Teala bana teslim etti. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Gâr-ı Savr mağarasından çıktığında Hazreti Ebu Bekir ile beraber yola çıkıp Medine'ye göç etmişti. Ve o büyük bir hasret ile özlem içinde Mekke'ye doğru bakmıştı ve demişti ki ey Mekke sen dünyanın her yerden benim daha sevdiğim yersin ama senin halin benim burada kalmamı istemiyorlar, izin vermiyorlar. Hazreti Ümmü Hani radıyallahu anh'a şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin üst kısmında durduğunda Banu Makhzum benim Kain tarafından akraba olanlar kaçıp bana sığındılar. Hazret Ali benim kardeşim geldi ve dedi ben her ikisini Allah'a yemin olsun ben ikisini öldüreceğim. Ben onları evime aldım, kapıyı kapattım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gittim. Mekke'nin üst kısmına gittim. Ona ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdest ve gusül alırken gördüm. O Hazreti Fatıma oraya bir çadırla oraya bir örtü yapmaktaydı. Onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 8 rakat namaz eda etti. Sonra dedi ki ey Ümmü Hani hoş geldin. Ümmü Hani bütün durumu anlattı. Hazreti Ali onlar öldürmek istediğini söyledi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine şöyle dedi. Senin aman verdiklerine biz de aman veririz. Onun için Ali onları öldürmesin. Onları öldürmesin. Bu her ikisi Hazreti Ümmü Hani'nin Kainler tarafından akrabaydı. Başka bir rivayette, Buhari bir rivayetinde bizde birisi şunu söyledi ki o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e kuşluk namaz kılarken gördü. Ümmü Hani dışında bu rivayet kimse etmiyor. Yani Ümmü Hani dışında kimse bu kuşluk vakit namaz olduğunu kimse söylemiyor. Yani bu rivayet sadece Ümmü Hani tarafından beyan edilmiştir. Ona göre bu kuşluk namazıydı. Başka bir rivayet yok. Yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Mekke fethi gününde abdest gusül aldı ve ondan sonra 8 rakat namaz kıldı. Yani bu o tam ruku ve secde etmekteydi. Bu Buhari'nin rivayetidir. 8 rakat namaz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eda ettiği 8 rakat namaz konusunda alimler farklı görüşündedirler. Bazıları diyor ki bu kuşluk namaz idi. Bazılara göre feth namaz idi. Yani bir şehir ve kale feth edildiğinde şükür etmek için kılınan namaz. Bu işte bundan dolayı bu sünnete uymak için bazı Müslüman padişahlar, amirler de bir yer fethettiklerinde bu 8 rekat namazı kılıyorlardı. Başka bir
rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok meşguldu bir gece. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teheccüd namazını kılamadı. Çok meşguldu bütün gece. Nitekim o daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o vakitte 8 rekat namazı kıldı ama teheccüd yerindeydi onun kıldığı bu namaz. Bundan dolayı işte belki alimlerin verdiği fetvadır ki eğer birisinin teheccüd namazı birisi kılamazsa bir sebepten dolayı o sabah kalkıp 8 rekat namaz kılsın bu kuşluk vaktinde. Hazreti Müslim o diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki eğer siz teheccüd namazı kılamazsanız o zaman kuşluk namazını kılın 8 rekat. Mir Abbas Ali Ludhani'ye mektup yazıyor Mesih Mutsam. Orada şöyle diyor. Bu aciz onda da yazmıştı. Her türlü virdi kendine lazım tut. Ancak şirk ve bid'at olan yollardan uzak dur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kuşluk vaktinde de onun devamlı olduğu ispatlanmamıştır. Ancak taabbud yani ibadette çabalamak ve onun kapısına hep durmak bu asıldır. Ve asıl sünnet Allah'ın kapısında durmaktır. Mescid-i Haram'a girmek ve tavafdan da bahsedilmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kasva isimli devesini çağırdı. O getirildi. Resulullah aleyhi ve sellem silahını almak ve çıktı ve süvarisine bindi. Kadmadan hücuma tak develer dizilmişti. Hazreti Abdullah bin Umar diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Fethi Mekke vaktinde Ela Dağ tarafından Mekke'ye girdi ve gördü ki hanımlar develerin yüzlerini örtüleri vuruyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gülümsedi ve Ebu Bekir'i gördü ve dedi Hasan bin Sabit ne demişti? Hazreti Hasan bin Sabit şiirler söylemişti. Hazreti Ebu Bekir o şiirler okudu. Ve çevirisi şöyledir. Ben güzel kızıma söylüyorum. Sen hızlı develeri gördüğünde görüyorsun ve kadınlar kendi örtüleri ona yüzlerini vuruyorlar. Bu şiir o yazmıştı. Hazreti bahsediyor ki Fethi Mekke gününde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye girdi. O gün Kabe içinde 360 put vardı. Hubel onlardan en büyüktü. Onlardan en büyüğüydü. O Saf ve Naila insanların kurbanını kestikleri yerindeydi. Onun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in elinde bir ok vardı. O bir putun yanından geçince bütün gözüne vururdu ve şöyle derdi Ceal hak ve zahakal batil innel batile kana zahuka. Hak geldi ve batıl kaçtı. Batıl kaçırmak içindi. Hana Kabe'ye vardı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onu gördü. Suvari üzerindeyken ilerledi ve Hacer-i Asved'e dokundu. Müslümanlar da takbir naralarını attılar. O kadar ki Mekke
de Allahu Akbar nalalar yükseldi. Resulullah sallallahu Beytullah'a tavaf etti. Hazreti Maslama o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in devesinin tutmaktaydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tavaf tamamladı ve devesinden indi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devesini oturmak için yer bulunamadı. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiramın ellerini aşağı indi. Başka bir rivayete göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Umar bin Hattab'a emir verdi ki o Kabe'ye gitsin ve her resme onu silsin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu silinince kadar oraya girmedi. Orada Hazreti İbrahim ve İsmail resimleri de vardı. Onların elinde falç için oklar verilmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem göründü dedi ki Allah bu putperest'i helak etsin. Onlar bilmiyorlar mı ki onların her ikisi hiçbir zaman oklarla faal almamışlardı. Faal bakmamışlardı. O makam-ı İbrahim'e vardı. Zir takmıştı. 2 rekat namaz kıldı. Zamzam'a gitti. Ebu Sufyan bin Haris oradan su aldı. Sonra oradan içti. Su içti. Abdest aldı ve ashab-ı kiram onun düştüğü sudan ellerini almak, kendi yüzüne sürmeye başladı. Bunu görenler dediler ki biz bu kadar büyük bir padişah hakkında ne duyduk ne gördük. Bundan sonra Hubul But için emir verdi ve o yere düşürüldü, yıkıldı. Sonra Resulullah dedi ki sen Hubul'u Hazreti Zübeyir dedi ki sen Hubul'e bak şimdi yerle bir edildi. Sen Uhud Savaşı'nda demiştin ki bakın Hubul bize çok ihsanda bulundu. Bunun üzerine Ebu Sufyan dedi ki Zübeyir bırak bunlar, ben artık anladım. Eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah o yalan olsaydı bugün gerçekleşmezdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'nin bir köşesine oturdu ve ashab-ı kiram onun etrafındaydı. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu teala anh şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke günü teşrif buyurdu. Hazreti Ebu Bekir kılıcı ile onu korumaktaydı. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor. İbni Ömer. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Fetih Mekke gününde Usama bin Zeyd'in devesine binip geldi. Osman bin Talha'yı çağırdı. Şöyle dedi. Bana anahtar getir. O annesine gitti. Ona anahtar vermeyi reddetti. Bunu da dedi ki Osman dedi ki sen mutlaka anahtar vermek zorunda kalacaksın. Yoksa bana sert davranacak. Bunu sen vermek zorundasın. O anahtarını verdi. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anahtar verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anahtarı ona geri verdi. Ve kapıyı açtı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Usama bin Zeyd ve Mu'al bin Rabi'yi yanına aldı. Kabe'ye gitti. Kabe'nin anahtarcısı Osman da oradaydı. Resulullah o kapında Resulullah içeri girdi ve orada uzun zaman namazı kıldı 2 rekat. Dışarıda durumlar beyan ediyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geri geldiğinde dışarı çıktı. Ben hızlı bir şekilde içeri girdim.
Hazreti Bilal'e sordum, Resulullah sana ne yaptı? O dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sütun, bir sütunu da sağ, bir de sola ve üç sütunu arkada bıraktı. Ve böyle iki sütun ardına durup namaz kıldı. Bir rivayete göre iki sütun sağ taraf, bir sütunu da bir tarafa aldı. Orada namaz kıldı. İşte kısacası Resulullah orada namaz kıldı. Müslim'in rivayeti bu. Hazreti Müslim şöyle diyor. Resulullah Mekke'ye girdi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh onun devesini tutmaktaydı. Ve Fetih Mekke Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tilavet ediyordu. O Khana Kabe'ye doğru gitti, Kabe'ye doğru gitti. Tuhaf etti yedi kere. Onun elinde bir sopa vardı. Orayı tavaf etti. Ve oradaki 360 putu her birisini vurdu. Ve şöyle diyordu. Ca'al hak ve zahakal batıl. İnnel batila kana zuhuka. İşte bu ayeti Fetih Mekke'den önce indirilmişti. Ve buraya da göç etmek mi, hicret mi, ondan sonra Mekke'nin fethedildiğiyle ilgili haber vardı. Ve bütün müsteşriklerle bunu hicretten önce indirildiğini kabul ediyorlar. Ve orada dua var. Rabbi adkhilni mudkhala sadikin vec'alli min ladunka sultanen nasira. Kul ca'al hakku ve zahaqal batil. İnnel batila kana zuhuka. Ey Allah, beni Mekke'ye sıdk ile girmeyi, yani güzel şekilde girmeyi ve güzel şekilde çıkmayı nasip et. Ve bana galibe ve yardım olanaklarını kendin sağla. Ve batıl, yani batıl kaçacak. İşte bu haber %100 gerçekleşti. İşte bu gerçekleştiğinde Müslümanlar nasıl duygulandıysa ve kafirlerin duyguları ise onun kelimelerle söylemek mümkün değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hubbul'u sopasıyla dövdüğünde ve o düştüğünde o zaman Zübeyir dedi, ey Ebu Süfyan, sen hatırlıyor musun, sen orada sen demiştin efendim, bu bize Ulu Hubbul demiştin, bu Hubbul yüce olsun. O gün sen Hubbul'un size kazandırdığını ilan etmiştin. Bunu Ebu Süfyan şöyle dedi, ya bırak bu şeyler. Bugün biz iyice anladık ki eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'a başka bir Allah olsaydı, bir ilah olsaydı, o zaman bugün bu gördüklerimiz gerçekleşmezdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra Hazreti İbrahim ve sairin resimlerinin silinmesini emretti. Ve Allah'ın vaadlerinin gerçekleştiğinden dolayı şükür etmek için orada namaz kıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'e bu görev vermişti. O düşündü ki Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'e biz de iman ediyoruz. Onların resimlerine dokunmadı. Hazreti Ömer Hazreti Resulullah bunu görünce dedi ki, ey Ömer, sen bunu yaptın. Sen Kur'an'da okumadın mı? Ma kana İbrahim Yahudiyen ve la Nasraniyen velakin kana hanifen muslima ve ma kana minel müşrikin.
Yani İbrahim Yahudi ve Hristiyan değildi. O Allah'ın tam itaat edenlerdendi. Ve bütün gerçekleri kabul edendi, muvahhiddi ve o müşrik değildi. Nitekim onun resmini de sildiler. O gün onların, Müslümanların Resulü Sallallahu şan üzerinde öylesine imanlar yücelmişti ki o Zemzem'daki çeşmeden su aldı. Kalan suyla abdest alıyordu. Ve oradan düşen herhangi bir katre yerine düşmesine ashab-ı kiram izin vermedi. Onu ellerine aldılar teberrük olsun diye. Ve o zaman müşrik diyorlardı ki biz böyle bir dünyada biz milletini kendisi bu kadar seven bir padişah görmedik. Mesih-i Maud diyor ki nasıl ki Kabe'da Hacer-i Asved varsa aynı şekilde insan sinesinde de vardır. Beytullah üzerinde bir zaman geldi. Orada putlar konuldu. Oraya bu zaman gelmeyebilirdi. Ancak Allah-u Teala bunu bizim için bir nezir, bir misal, bir örnek koydu. İnsanın kalbi de Hacer-i Asved'dir ve onun sinesi Kabe'dir. Ve orada Allah dışındaki hayaller hepsi puttur. Allah dışındaki bütün hayaller onlar puttur. Ancak oradaki putlar 10.000 Kudusi geldiği zaman, kutsal insan geldiği zaman Mekke fethedildiğinde oradan putları yok oldu. Ve bu eski kitaplarda bu 10.000 ashaba melekler denilmiştir. İşte insani kuvveleri de meleklerdir. Ve onlar için denilmiştir ki yaf'aluna ma yumarun. Onlara ne emredildiyse onu yaparlar. İşte insani kuvveler de onlara hangi emir verilse ona tabi olurlar. Onun için kuvveler, insan kuvveleri onun emri altındadır. İşte onların o yanlış o kuvvelerinin yanlış hareketinin yok edilmesi için aynen böyle bir ordunun onlara karşı hazırlanması lazım. Hadiste şöyle geçmektedir. Eğer kalp düzelirse bütün insanın bütün bedeni düzelir. İşte bu ne kadar doğru bir sözdür. İşte ne kadar uzuv varsa onlar hepsi kalbin ve hayallere tabi hareket ederler. Ve onu uygulamaya kalkışırlar. Mesih Aleyhisselam ne kadar söylüyor ki kalpteki kötü düşüncelerini uzaklaştırın, öylece mümin olursunuz. Peygamber Aleyhisselam orada bir konuşma yaptı. O şöyle dedi. Bu şimdi hicret kalmadı ama cihad ve niyet vardır. Onun için kime denilse cihad için çıksın. Allah Mekke-i Haram kıldı. Yeryüzü ve gökyüzü yaratıldığından beri bu hürmetli aydır. Bunda savaşmak caiz değildir. Önce de caiz değildi ve benim için birkaç saniye için caiz kılındı. Bu Allah'ın emriyle hürmetlidir. Buradaki herhangi bir hayvan korkutulmasın. Buranın otu kesilmesin. Hazreti Abbas dedi ki burada adhar diye bir tür ot vardır.
o şu işe yarıyor. Resulullah dedi ki evet o hariç. Hazreti Ebu Hureyre şöyle diyor. Allah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için Mekke fethettiğinde Peygamber Aleyhisselam orada durdu. Allah'a hamd ve sena etti ve şöyle dedi. Allah Mekke'yi fil asabından korudu. Benden önce hiç kesim için caiz değildi ve benim için de caiz değildir. Sadece birkaç saniye caiz kılındı. Burada savaşmak. Bu hürmetli yaydır. Bu hürmetli şehirdir. Buradaki av korkutulmamalı. Buradaki ot falan kesilmemeli. Hazreti Abbas dedi ki azkar hariç çünkü biz onu kabirler için ve başka işler için kullanıyoruz. Resulullah dedi ki evet o hariç azkar. Abu Şah o büyük kişiydi, ayağa kalktı. O şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü bana yazın. Bu Şah için yazın. To bu Ravi diyor ki ben sordum ne demek istiyor bu? O dedi ki Ravi dedi ki dedi ki Resul o adam istiyordu ki Resulullah'ın irade ettiği hutbeyi bana yaza verin. İbn-i Haşam şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'nin kapısına durup şöyle dedi. Allah'tan başka mabud yoktur. O bir tektir. Ona ortak yoktur. O vaadini gerçekleştirdi. O herkese yenilgi uğrattı. Her türlü onur, her türlü intikam ve her türlü kan benim ayağımın altındadır. Ve Kabe'de anahtar kapı açma görevi ve su içme o görevi aynı. O önce de bundan sorumlu olanlar verecektir. Ey Kureyş, cahiliye zamanındaki kibir bu kalmadı. Siz hepiniz bir Adem evladısınız. O da topraktan yaratıldı. Şu tilavet etti. Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zakarin ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabaila leta'arafu. İnna akramakum indallahi atkakum. Ey insanlar, kesinlikle biz sizi erkek ve dişinden yarattık ve sizi kabileler ve milletler olarak ayırdık ki siz tanınasınız diye. Ancak Allah'ın da en saygın olan, en takvalı olandır. Sonra şöyle dedi. Ey Kureyş, siz ne zannediyorsunuz? Ben size nasıl davranacağımı zannediyorsunuz? Onlar dediler ki siz ne yaparsınız? En hayırlısını yaparsınız. Siz bizim kardeşimizsiniz ve kardeşimizin oğlusunuz. Resulullah dedi ki siz hepiniz azasınız. Başka bir rivayette göre şöyle dedi. Ben Yusuf'un dediği gibi size la tesriba aleykumul yevm diye diyorum. Yani Hazreti Yusuf dedi ya ben bugün hiç size kınanma yoktur. La tesriba aleykumul yevm yaghfirullahu lakum. Yani bugün size hiç kınanma yok. Allah size bağışlasın. O en iyi rahmet eden o Allah'tır. Onlar bunu duyunca sanki kabirlerden çıkıp koştuklar gibi
koştular ve İslam kabul etmeye başladılar. Hazret Musleh Maud bu olayı şöyle anlatıyor. O ondan bu işler bitince Mekkeliler onun karşısına çıkarıldığında o dedi ki ey Mekkeliler siz gördünüz mü? Allah'ın vaatleri nasıl kelime gerçekleştiğine şahit oldunuz mu? Ben size artık sizinle nasıl davranayım söyleyin bana. Sizler o fakir fukara ibadetlerine zulmetmiştiniz. Onlar dediler ki Yusuf'un kardeşlerine davrandıkları gibi davranmazı biz bekliyoruz. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sure Yusuf'da bildirdiği o haberi uygun kelimeler, aynı kelimeler çıktı. Yani Yusuf kardeşi davrandığı gibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekkelilere davranacaktır. Yani işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir manada Yusuf'un mesiliydi ve o da Hazreti Yusuf gibi la tesriba aleykumul yaudu. Yani bugün hiç size ceza verilmeyecektir. Size hiçbir kınanma olmayacaktır. Hazreti Mesih Maud şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke fethettiğinde bütün kuffar teslim olup onun karşısına çıkarıldığında onlar hepsi kendi dilleriyle zulümlerine ikrar ettiler. Ve kendilerine vacibul katil olduğunu kabul ettiler. Ancak biz senden merhamet ediyoruz dediler. Merhamet diliyoruz dediler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara hiç İslam şartı koşmamıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara affetti ve onları onun bu ahlakını görünce iman ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu yaptığın üstünlüğü o devri ancak yaşanınca anlaşılabilir. Ki kafirler ona çok eziyet vermişlerdi, ona yakınlarına çok eziyet vermişlerdi ama Resulullah tam güçlük zamanında büyük iktidar sahibi olunca onları affetti. Abu Cehil ve onun yandaşların verdiği bir eziyeti kalmamıştı. Fakir Müslüman kadınlar iki deveye bağlayıp ters istikamete koşturuluyordu ve onlar ikiye bölünüyordu. Ve onların suçu sadece La ilahe illallah Muhammed Resulullah demeleriydi. Ancak Müslümanlar sabrettiler, dayandılar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların bu zulümlerine rağmen onlara la tesriba aleykumul yevm deyip onları affetti. Bu ahlak hangi peygamber göstermiştir? Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Sonra o şöyle diyor. Mekke'de onu eziyet çektirenler vardı. O isteseydi, o galip geldiğinde onları hepsini öldürebilirdi. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la tesriba aleykumul yevm dedi. Ve böylelikle herkes Müslüman oldu. Onun ahlakını görünce bu yüce ahlak hangi peygamberde görüldü? Kendisine ve onun ashabına, yakınlarına büyük eziyetten çektirenlere o iktidar durumdayken onları hemen affetti. Halbuki eğer onlara ceza verilseydi bu insafa tamamıyla uygundu. O af ve lütuf örneği oldu ve onun için bu işte ismiyle musammedi yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için gökse onun için o övülüyordu. İşte Allah Teala örnek olarak ona bu adı Muhammed verdi. İnsan bu vasıflar içine sahip olmadığı müddetçe hiç faydası yok. İnsan peygamber
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlakını ve tarzını yaşamadı müddetçe bir örnek sergileyemez. İnşallah kalan kısmını tekrar ileriki cümlede söyleyeceğim. Bir cenaze de söyleyeceğim. İlk cenaze Seyyid-i Lubnani'nindir. Rahmetli Mevlud Bey'in eşiydi. Geçenlerde 75 yaşındayken vefat etti. İnnallâhu ve innâ ileyhi râciûn. Musia'ydı. Kendi mahallesinde, kendi cemaatinde, halkasında hizmet verirdi. Seyyid Davud Muzaffer Bey'in oğluyla evlenmişti. Halife Salis nikahlarını kıydırmıştı. O şöyle demişti Halife Salis. Evlilikler ağacın ağaçlanması gibidir. İşte bunun köle sadidiz. Yani eri olmayan söz ile bunları bu ilişki sağlamlaştırılır. Çünkü birçok ev işte kötü zan neticesi veya birbirini arkasına çekiştirme neticesinde meydana gelir. Benim bu kıydığım nikah her iki nikah için inşallah mübarek olur. Cemaat içinde hayırlı olur. İnsan içinde bereketli olur. Ve dine hizmete nasıl bunlara nasip olur? İşte Lubna Hanım bu akrabalıklar hakkında bu üçüncü halifenin bu sözlerini gerçekleştirdi. Ve eşle ilgili bu benim küçük kız kardeşimin oğludur. Nusret Cihan ilan edildiğinde Hazır bundan bahsetti Doktor Bey'den. Dedi ki o oraya Batı Afrika'da ilk vakf eden doktorlardan dedi. Allah onun eline şifa koymuştu. O Gana'da çalıştı. Nijerya'da çalıştı. Seyyida Lubnan'ın Saud Ahmed oğlu vakf-ı zindegidir. O şöyle diyor. Benim dedem Nusret Cihan planına uygun olarak Gana'ya gitti. To annem o zaman küçüktü. Henüz evlenmemişti ve o diyor ki orada hiçbir şey olmuyordu. Elektrik yoktu. Ve babası orada lambaları tutup işte babasına yardımcı olurdu ki o ameliyat yapabilesin. Annem diyor kendi derdini unutup başkalarına hizmet ederdi. Ve bütün akrabaların haklarını en güzel şekilde ödeyen kimseydi. 86'da bu merdivenlerden düştü. Onun neticesinde sağlık doğru olmadı. Sonra kanser yakalandı. Hiçbir zaman şikayetçi olmadı.
her zaman oğullarını, evlatlarını ve torunlarını farklı dualar öğretirdi. Gözü da zayıf düşmüştü. Tilavet edemeyince işte online tilavet dinlerdi, iclaslara devamlı giderdi. O dedi ki siz hastasın, niye iclasa geliyorsunuz? Dedi ki iclas olur da ben gelmeyeyim diyor. Nasıl olabilir? Hazreti Ömer çok sade bir insandı ve her türlü durumda kendine uyum sağlayan bir insandı. Allah onu bağışlasın. Bir oğul ve bir kız vardır. Oğul vakfı zindigidir. Allah Teala onlar da anne babanın güzel adımlarını izleme nasip etsin. İkinci de Nazmun Bibi'dir. Muhammed Şefi Zübeyir'in Almanya'dan onun o vefat etti. İnnallâhu ve innallâhu raciun. Bu Mauritius'tandı. Muhammed Suddin'in aileyle Ahmedi olmuşlardı. Bu aileye girdi. Atır Zübeyir bunun oğludur. O şöyle yazıyor. O çok güçlü imana sahipti. Annem diyor. Ben nasıl diyor yetiştirdiyse, nasıl hangi şeyler bize öğrettiyse bundan ben anlıyor. Ben ondan kesin imanla, yakinle diyebilirim ki o güçlü imama sahipti. Hiçbir şikayet etmiyordu. Şiddetli hasta olduğunda ben onunla çok yakındım, onunla beraberdim hep. Ben ne zaman kendine geldiyse namaz hakkında sordu. Çok sabırlı bir kadındı. Allah'ın kararlarına razı olan, Allah'ın rızasına rıza gösteren birisiydi. Herkesin işini yarıyordu, çok sır tutuyordu. Bir anne, bir karı koca arasındaki bir şey vardı, aralarında bir sorun vardı. Diyor ki ben anneme sordum, ne aralarında ne var diye. Bunu da annem diyor ki onlar bana itimat etti bir şeyler söyletirler, ben sana söyleyemem. Tamam. Hilafete çok bağlıydı. Hutbeler çok dikkatle dinliyordu. 2-3 kere dinliyordu ve derdi ki bir kere anlamıyorum. Onun için 2-3 kere dinliyorum. Allah ile ilişki vardı. Çok sağlam ilişkisi vardı. Rüyalar doğru çıkardı. Dedi ki ben kanserim falan dedi. Sonra gerçekten kanser çıktı. Sordular nasıl söyledi, sen nasıl öğrendin? Dedi ki Allah-u Teala söyledi, rüyama birisi geldi, dedi ki senin oğlun belki sana söylemez ama ben sana söyleyeyim, sen kansersin. Onun gelinidir. İki gelini de Almandır. Onlar da onun gibi hep fedakarlıkta bulunanlar kimselerdir. Diyor ki gelin diyor ki çok şefkatli birisidir. Her zaman şükür ederdi. Bize kızlar bizim işi gibi davranırdı. Ve çok güzel bir şekilde ıslah ederdi. Çok dua ederdi. İkincisi diyor ki ben evlendim de bana yemek ve yapmayı, misafirlerle karşılamayı öğretti.
bana birçok şey öğretti. Ben öğrenciyken bana çok destek oldu. Cemaat işinde bana çok destek oluyordu. Her zaman bana destek çıktı. Allah mağfiret eylesin bu merhume ve onun arkadakilere, varisleri de onların iyi güzelliklerini izlemeye nasip eylesin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. ما كان